Anang akong iruking na palit, Diyos orugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. At magbalik po yung kaya kayong programang Nanu patataglos sana po ret ang kaya katsamong bidang yeni, paltoy na la. Karakaldang ni Kiyo Kason happy birthday kang Joel Messina de la Peña nakakelak-keling one ning kehang kakaluguran na John Paul Bansil pepagrit na ka at pabalo na keng yatu a birthday mo kaya miyadya ka karen bisita kanyan pota muntala kim pibale-bale mo pero makanyan man wishing you good health dakal pang blessings ne bossing. Happy birthday Joel Messina de la Peña coming from John Paul Bansil. Happy birthday keng dati mo naman kayabe keng CLTV 36 ne. Talagang alaya pa mo rin kupas ng Koyang Lago. Happy birthday Mariah Miranda Alfonso. Lahat sana ng birthday wishes mo matupad. Lahat sana ng papakainin mo, ililibre mo, mabusog. Happy birthday Mariah Miranda Alfonso. Happy birthday Architect BJ Mangyon ila pong manibala king Lakeshore and syempre dalangin po taglos-taglos pamurin po yung paminono na ning Lakeshore ang po ning kaya kayong kumpanya gana-gana po sanang wish you matupad at dakal ko po sana mong regalo di ba? Sesela na mo Architect. Ingat po lagi. Wishing you good health and dakal-dakal pang blessings. Bakantang dakal ko po asopan. Dakal ko po programa and projects. Pasibay po happy birthday Architect BJ Mangyo. Happy anniversary. Karengke kaming kaluguran niya naman din Emily. Ready nga daming buring i-greet. Happy anniversary Michael and Diane Bernarte. At dalangin mi ing matibay pang pamiyabe. Siyempre, nung alang forever, kaya kayo manwala kong ating 5 ever. And siyempre, maging inspirasyon kayo sana. Emo kareng kabatchmates you. Nune kareng marakalpang talapanal beta mo. And maging sentro yung pamurin ng hapong ginukeng kaya kayong pamiyabe. Pasibayo, happy anniversary! Mike and Diane Bernarte, see you soon! Happy anniversary! Naimbakan ni Netsoy, Roy and Donna Amparo. Greetings coming from Choy and Micah. Magmahalan kayo hanggang gusto nyo. And siyempre, king kaya kayong anniversary, gana-gana sanang wish yung miyasawa, king kaya kayong pamiyabe, king kaya kayong pamikalugod, ne? Sana malyaringan yan, and milawat nga, ing nanumang sakit, king kaya kayong pamilya, king kaya kayong anniversary, may 5 ever sa inyo, magmahalan kayo hanggang gusto nyo. Happy anniversary, Roy and Donna Amparo. Greetings coming from Joe Alan Asuncion and Micah Amparo Asuncion. And siyempre, diyan pong manaya karenang pa-shoutout ni Aisel Sichon. Thank you pong greetings, sir. Ana, Zumba Craze, happy watching. Kang Dang Lenner, Jonah Roald Ona Gonzalo. Good afternoon po. Kuya Jhoedie Mercado, pabati ako. Si Ma'am Jonah at si Ronwald sa Barangay Tambo, Lipa, Batangas. Ayelbed na katamu, Batangas. Sana makapag-education summit kayo naman, Ken. Malbaya naman po yung Jen. At ni Boss Alan Laksinana, pota kano, magkamali ay Alphon, Boss Jody yan. Uy, kasalbayan mo, Boss Alan, makanyang ka. Kay bata na pong Dan Lenner, maya pakurasan po, greetings from Vienna, Austria. I-Grace Almarie Simbulan na may mga tanong ko yung masanting pinakbit ang pong pritong pork chop. O yan, kentanang Pisabian Education Summit. Dean Emily Ot, atin tamong Education Summit, ma'am. Actually po, hindi education summit. Making initiative po
ning MSGC o the Multi-Sectoral Group Council ning City of San Fernando na uling pinket ang maging report ning Education Committee kempong Senado itang karerang technical working group ne mag-submit nila pong EDCOM 2 report ne and kita pa mong title sabi namin Miss Education. So ngayon po ikit na ning ning kakatamong MSGC particularly in the Education Committee na bala mo need tayang lawin mo naman in kakatamong education sector kini king lokal ning San Fernando. So through the executive order 2010-04 itang pinirma na pong Mayor Vilma inagkat na lapin po ring different stakeholders na ning kini San Fernando na miki balo kening education sector, yes, king education na affected. Actually, bala mo, gana-gana naman is affected pa nga king education system na ning Pilipinas. So, inagkat nala rin po to convene and to itapin gawa ning Education Summit. Okay. Carl, nano mo imparasa na ning Education Summit? Nano itang bumi ng abalo ning Education Summit? Dikil king sitwasyon kay king City of San Fernando. Ito po, based from the EDCOM 2, bala mo po, tutuya ba yun kining City of San Fernando? Makarelate ba in City of San Fernando? Ito po yung buri ng bala mo patunayan ng kakatamong EDOC Summit. Nung parehas tamo ba experiences or aliwaya experiences in City of San Fernando? Para nung sakasakali, nung ma-validate siya, lalawin tamo nung itang national situation, yamo naman yung malalyari kete-keting baka malanta mo syudad. Kasi inga agad tamo sana ali, ne? And baluta naman ding aliwang schools keni masanting la performance. Nino mo rin kaya betamo keni king EDOC Summit ni you have said the Multi-Sectoral Governance Council, ne? And then ding aliwang agencies. Nino mo ditang kaya betamo nino pare kay katamong kinumbira para kin. Kare pong kinumbira tamo muna tapin actually many mo na po kanining MSGC katuwang ning city government kani pong pamagbuo ning Education Summit and then mag-invite tamo po kare ning muna kare government agencies na concern like itapin po king ECCD, ing CSWD, king basic education in DepEd, particularly Division School of City of San Fernando, kempong HEI or ken tertiary education in pong CHED or Commission on Higher Education Region 3 and for TVET kempong technical and vocational education naman ding king TESTA. Aside from that, other stakeholders, estudyante number 1, tinta mo po nga in-invite na estudyante from junior high, senior high, and college, then, and of course, then pong learners. And then, tinta mo rin pong teachers, siyempre, teachers, ang po pong principals, school administrators, so, and of course, din kaya katamong parents. So, talagang ganagan ng stakeholders and including pala business sector, kay San Fernando, media partners of course. So ito po, we have bala mo ganagan ng aspeto na pwedeng yung stakeholders sa malyaring makasawap kay katamo. Pero balo ko Carl, atin pang miyaliwang eksperto na kinumbirata mo na karagdagang informasyon ang makaparikil king EDCOM. Nino mo retang kumbirado mo reto? Yes po, kita pong day 2 tamo king EDOC Summit. Of course, pangunahan na po ng kakatamong talagang special bisita, Senator Win Gatchalian. Other experts din po from ECCD Council, representing of course ECCD and our regional directors in different agencies like DepEd, CHED, and of course in TESDA. And balo ko, tumagon nga naman yung metong karetang ginusal mo naman and bala mo mag-analyze karetang resulta na ng EDCOM Ma'am K. Anonuevo, Dr. K. Anonuevo, makiyagom niya naman. Opo. And baka nanuwari inggawan dang proseso
kening eduk samot tayo kabud na laluklok, makiramdam, makananuing gawan da kening eduk samit. Din So, King Day 1, yung start na po, ito banggit yun iyang technical specialist nga Yan. host da, keng Education Committee, Dr. K. Anyon Nuevo. So, mag-discuss siya on the national level. Kumbaga, i-discuss niya po na nung ikit da on the national level, karetang apat na sectors, yung ECCD, basic education, higher education, and also TVET. Kay ba't na po nita, magkaroon tamong breakout session. So, yapin nito itong exciting part na tamo pin. Magkaroon tamong apulong breakout sessions nung no karin pisabian la in-depth, deeply, data pong data based king national and versus king kakatamong local. And with that, manyad tamo din pong itapin detang insights da, experiences da, kumusta king ECCD, kumusta as parent, kumusta po yung experience yung king ECCD, kumusta la po din anak yo, kakatampong teachers, kumusta kayo po. So, more of, we go to the grounds talaga on their experiences. Tutuya ba yun makanini ba yung experience yo? And yung maging output na po dito is to get recommendations coming from these stakeholders. And after that, i-present tayo rin po ita kang Senator Sherwin Gatchalian, yung kakatamong EDCOM representative mo naman, king Senado naman, makanta makapamilya naman po recommendations naman on the national level. And together with data pong maggit naping resource person pa, data naman regional. So kumbaga we have national, regional, and the local level. Okay. Kompleto. Carl, ECCD, basic education, secondary, higher education, pati ken TVET, ne? Potang detan 10 breakout sessions sa reta may kabuunong resulta. Tampis sa benda. Pati siguro katang kaduang aldon yung programa, ne? Nanwari itang burita mong gawan karetang informasyon na kuwata mo. Kasi po makanya na wari, education sabit, kaya rin na ang gawan tamo karetang ikwata ang information. Of course, ito po, it will be presented po karetang kaya beta mo kayong breakout sessions, different breakout sessions, kintet ketang day 2. And it will be presented also din po kayong kakatamo kong bisita, karing kang senator, karing RD tamo, para mas, kumbaga mas pag-usapan or nano yung best practice or nano yung pagkukulang at agawan tayo pong solusyon. Or nung masanting naman po, itapin, di nan tayo pong duplicate depo itang masanting tamong agagawa. Well, and I think na kaya rin na ning milyaring pamagpaluwal resulta na ning EDCOM. Wala mo ata, apin pa mo munang education summit ang makaperkil keng EDCOM ini. Isto ko ba, din Emily? Opo. Although anyang EDCOM, this is EDCOM Report 2. Yes. Although ating yan yung EDCOM Report 1, may karoon na ng Education Summit, but that was the time of Mayor Oka. Lakpakanta. So, Anak ka pa kanta. Eta pa may kapag-participate kanta. So, on that note, kaya masyadong balo maging kwento. But anyways, sabi mi Pin, kumbaga yung result na ning EDCOM, yung kakatamong summit ay ni, is only day 1. Kumbaga yapin pa mo yung start talaga na after na nini, karenta mo manigobra talaga. What are the possible actions and the timeline on how to do the programs na coming from the output meaning Education Summit. So, ito yung magiging next naman na malyari. So, EDCOM Summit is actually day 1, preparation of it. And then after that, we'll see a series of programs based on the recommendations and the insights of the stakeholders. Okay. Carl, importante bang magmasabala ding Fernandino, ding miyaliwang stakeholders kining gawan tamang education summit? Oh, yes po, of course, ne. Sasabihin dapin po, very, very key in education kaya katamo. Kapag po makilam tamo king education tamo, how it affects us, ne, ding anak tamo, ila po yung susunod na magobra, ila pong susunod na maging workforce, ila pong pwedeng maging mayor, pwedeng kalupayo po, Sir Jhoedie, di ba? So, nung masanting niya po yung kaya katamong educational system,
mas akakitaya po in future tamo kening City of San Fernando. So it's very important po na ito po makialam tamo po. Makiagumlan Opo. And suporta la kening education summit tamo. Message ka rin Fernandino, din Emily, dikil kening gawan tamong education summit. So para po kareng ganaganang Fernandino, aliwa mo po ring estudyante, aliwa mo po ding mestra, aliwa mo po ding pengari no ali, itamungan po. Isasan metong po, tamo po sana, ngayon pong daratang August 22 to 23, makiyagom tamo po, kini pong Education Summit, uling para ya po iniking future tamo, future na ning San Fernando. Tapi po siguro itamuhan maniwala naman na in education po talaga in kaya katamong key for the future. So sana po although August 23 was a holiday pin po sabi pong bayap. Mas po santing holiday. So, kareta pong guest alang tamo. pwedeng puntalan. Po kareta pong education summit. guest tamo, karing participants tamo. Sana ang gata mo pong miyabe-yabe tamo hanggang August 23. So, ito po. And then after that, alita ito ko na nga in the Education Summit. Again, it's just the start. And we'll see more progress and improvement in our education system here in City of San Fernando. Okay, Carl, kumbiran mo rin kaya katamtala pa be, lalo na rin Fernandino. Ito po, kalo pa po ng sinabi ng Dean Ems, Ma'am Ems, very important ya po, alimu po ding estudyante, alimu po ding teachers, alimu po ding academes, ikatamungan po, involved tamungan po, Kenny. So, let's join us po king August 22-23 king Heroes Hall. Alright, dakal salamat, Dean Emily, Thank you Carl, so much po. mag-meeting tayo mga bagyan. Hello po sa conveners. Baka nitang pagsadyan tayong masadese in Education Summit ang marapat po king August 22 and 23 Kenny po king Heroes Hall. At ngayon naman po, pakibaluan tala rin komento king kikatamong question of the week. Yan. Mag-comment na. Kasi malwat na akong may graduate eh. Pero nung nga akong may graduate, sabihan ko kaya kayo, may nawa ko pang bagya. Tuturan niya ang bagya. Siyempre, kailangan you get your mental state pa muna uling. Kaya rin may gara, kailangan pa inawan may pa, potang ready na ka, mantuna kang obra. Para kaya ka mo naman yan. Ang ngayon naman po nanin kaya katawang nga mapangan word of the day, gambulan tayo po yung amanong siswan. Ayan. Kapampangan word of the day is kalpa. Wow. Balo yan Kalpa, potang iyot, kalpa nema kayo. Buri na pong sabihan. Pero usually clumsy. Clumsy, Or may nayakatawan lang. Iburi na po sabihan ng At kalpa. yung kilalaman ng nutrition mo naman. Wow. Lampa in Tagalog, feeble in English. So, balo yun niya pong yan kalpa. Gamitan niya po king aldodoy po pamitan lamitam. Kareng kaya katamong kabalen. Pasibayo dakal salamat din Emily Laksina, Sir Carl, kaya kayong pamitagon po kaya katamong programa. At sana aliwa po mo ining mumuna, dakal tamang pamiyabe, mo po kaya Education Summit. Ako po kaya kayong talasuyo, Jhoedie Mercado at sing Malagono, karina ka. Ikaw po kaya kayong talasuyong ating pusong Makabalik. At ng kanyaman king Pampanga